Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 khou riulou da re. Asai hei meic guayna interaction kingcham da nuh khang twna aniu rui chakhwang lun phungmei Sir Dimguang Ruangmei, tau tau Associate General Secretary RBCC tuang Social Mission khou kumna kamei taanv phungna bammei tuang e. Mi khou hei mi tuang luan khou khatni aniu tuang Tamenglong town khou kadai swna Tazei Public School ni asai kum rui lan palouna bam e. Mi tuang lam khou hei mbuna aniu thay cham nuh khang twna mi tuang interaction hei phungc guangloumei tuang e. Kumna sir ta ni mpeyna kha thuanc ku e, mi tuang kaganv gaymei, tin kanmei tuang ganv khou rey palouna mi tuang interaction khou nuhloumei khang ta thuanc ku e. Kumna sir ruina taanv gaymei azu aniu tuang nthuk diang a development sector khou kumna talouna bammei azu ni aniu thayna bam e. Kumna sini nang khou rui ni nthuk nga chu e tu thei ni meic guayna ni mbuna thay ranv pung e twmei ta lwm gaymei ni nai the. Kumna mi tuang interaction khou riuloumei le kazauhna sir ta thayna bam sini mbuna thay nuh khang katin kha background, family bam nuh e, nang tuang education, nang tuang previous work bam nuh e ta kasa kumna highlights lou kham po. Mpeyna thuanc ku the, kadaw samei tiilou bammei nang ta neihla the. Ai Lungthaumei Kailung hei Taudai Zing twna meic guay ta ruina thayna the. Tau hei kazanc kalai tana Bunruang twna ni kaw e ni. Hei kailung khou tari dai thau tuang the. Kumna gay thu lairik chammei hei aniu ganv khou thu kailung khou high school khou ni government khou tei ku the. Kumlana Don Bosco khou ku da, Churachandpur ku da, Tamenglong khou ngang da twna lairik chammei hei bai baina kum cham guang the. Cham guangna graduate kummei hei ni kum Imphal khou cham lana ni luailou the. Kum sw pi ganv khou social sector NGO khou hei ai ruina kum zauna swmei lungc khou hei akhang thumei hei chanamei the twna kum taanv thau tuang the. Kumna taanv thaumei hei since 2000 hei ganv khou tei ruina kum training tat lana NGO khou hei kumna ai taanv khou thau tuang the. Taanv khouna kahou pi ganv khou tei thu ai graduate phouna chamlouna taanv thau tuang nina ni. Kumna taanv thau twmei tang hei Diploma in Leadership training hei Canada khou bu chulou tu e tuang swlou e. Hei tang khou conflict transformation tuang study hei master Cambodia khou chamlou ta twna taanv thau tuang the. Career kahoumei ganv khou RNBA twna RBCC taw kaw bammei ha. RNBA tw bammei ganv khou 2005 phou hei ai field staff swna talou e. Hei tang tei PACE na kawmei People's Endeavour for Social Change twna Jiribam bia thu NGO khat nai, hei nunc tiri kawlouna khou tei 10 years tu hei executive director swna phunglou e. Na phungloumei ta 2015 March phou talouna mei tang RNBA taw kazanc kalai damei RBCC khou social mission khou hei 2015 khou la April khou rui na ai pana phung dat tuang the. Kumna taw taw ni present ni swna bam the ni. Okay, mpeyna kha thuanc ku e. Kumna mathang mathang swna kumna than kai nimei khou sir tuang education biak ta kumna thanlou da ni e. Nang tuang professional line khou kumna gaysina kumna tat gut dat tang khou ruina, tabui ruina convince louna nang tuang further studies ram the diploma azu e tat kai tat tuang twm ta ni. Kumna mata khat taanv talouna tat kai damei nang tuang personal experience khou gap naina tat kai damei gay ni kumna guang da nimei nunc thu ku nimei lang da kum ku reymei rui gay pung de twni hei ta niktina kha salou po. Mi hei taanv tuang situation rui compel swna ai further study atuang thu tat kai tu tuang the. Na gay chuimei khou thu I think both side thu nai ngam de. Regular swna tat chu phut phut kaimei hei kaganv sw maan makna cham gay liangpui ganv khou chamloumei ni katuang gaymei tuang side nai. Khou ruina taanv taanc guang dat pui ganv khou aniu tuang taanv khang kadaw chamei mari naimei tuang study ta kai damei ni, it is also add lot of value to what we are already doing ni. Na hei tini kaluan khat khou thu gaymei mpeyna nai de. Kumna atuang swna thu taanv taanc thau pui ganv khou hei tawmei leadership hei aniu khou thu exposure mak pui ganv khou tatmei gay e twna gay thu ai hei taanc thauna sa mak khou leadership phungc rammei thu twna Canada khou tatlou the. Tat pui ganv khou tei more than 25 countries ta guaymei participants guangna kaniw tuang exposure khou ruina swna talou pui ganv khou mpeyna insight development leadership tuang kadai swna phangloumei tei ni. Taancna bam pui ganv khou training tat timei thu it is very very helpful. Kummei khou thu nai the. Kumna twna master cham ta datmei nina qualification khang na cham ta tuang hamh khe. Kummei ki aniu taanv taanc bammei kadai swna Manipur khou thu, as you know, conflict, violent conflict kaina nai timei ho. Mei kummei conflict setting khou development taanv ta nimei samei hei aniu mi tuang conflict lam thay mak ge tui tha, sometimes it is dangerous ni. Kumpui zaeng khou ruina mi hei ni relevant sw e twna cham ta dat tuang the kumna it is also very helpful. Mi hei atuang qualification guangmei tu hei thiak khou ta ruina. Okay, mpeyna thuanc ku e. Kumna mbuna kumna thaylou da ni e. Tau aniu pammei na si ram tha aniu tuang seniors pang kapang twn rui e tu tha ho, kaniw courses pang kaniw ram tha through scholarship khou ruina abroad twn kumna cham tamei mpeyna nai tuang ki, aniu khatni cham tana bam gay de kummei tiki, ngammei pang rui cham ta the, mei tiki cham tatmei ni mpeyna rau e kumna tabui thi khou rui tat tuang cho twmei ta ni kungmei ni, kara karana research sw ngam makmei rui ni kummei tuang kasak ni nai mi khou e sir tuang swna ho, nang tuang taanv ruina sponsor swna kummei tat tuang ni kumna tha through scholarship tat tuang ni kumna tha hei tuang khou ta ni idea kasak nai e tha tat nimei nunc khang ni kumna guide sw khat lou o. Ai tatmei tu gay tu scholarship khou tat the. Tat reymei tei ruina kaniw tuang institute tau ai tat reymei tei Canada khou tatmei development leadership tuang diploma course ta. Saint FX University kau na, Nova Scotia khou ni. Hei tei mi tuang university lungc khou tei Coady International Institute twna khat nai tuang. Twna hei nunc tei ruina donor naina kaniw ruina sponsor swlouna ni. Hei ti tat tuang the kumna master cham ta datmei ni sponsor mei da re. Hei tei ruina aniu khang khana bammei Germanmei donor khat. Kaniw tei tawmei tuang same conflict study khang guangmei nunc khatni khat ta tuang. Aniu ni already partner sw bam timei ho. Ai ni mi ti cham tatmei gay pung e twbui ganv khou, it's okay, then go ahead twna kaniw ruina kum Imphal khou rui ta thau rau khou ruina course fee guay pat dammei nganvna complete kaniw sponsor sw bam tuang the. Kumna thow kummei mi kummei master cham tat nimei nai ti thu connect sw guang e thei, kumna ai ti tatlou nuh de, kaniw khang sponsorship ni phoulou nuh e ni. Interest naimei nai ti thu. Okay, kumna nai kachu riu tow rey ta gay ni tu. Mpeyna kummei rammei tat bammei khatni enriching sw hakmei experience beyond just learning ni. Aniu tuang culture baihmei experience sw tatmei ganv khou. Kum dana kaniw mata khatna tatloumei ta Ravguangc dana kaniw tuang own education sector khou ni bam nuh e ni kumna tat kayna bam ta mei khang, kahaw hakmei ni, envy sw hakmei tiki. Hei e thu kumna tat nuh ni he twmei kiu thay bam hei ki hei tuang level ni hei tang dama kumlana mansei khou guide personally swna kum sw dat khang ta ni laa tow makmei ni kaganv chamei ganv khou ni. Mi kummei ta sir ruina ni kumna lan palouna bammei hei aniu tuang interaction ni gaymei youth pang khang ni focus na ni kumna rana bammei khou ni kadaw chamei ni laa towmei ni sw kan di o twna youth nunc khang ni kumna encourage lou nimei tuang e. Kummei tha ho ni tuang interaction ni thuk nga taw taw swna Tazei Public School ni, Tazei Public School hei Noney khou kumna nai rey the. Kumna sei kum ruina aram Tamenglong khou ni guanglou dana bam e. Mi khou hei aniu kaina nunc hei ni gayna ni kumna kuna ni guang tuang the. Kum bam sini thow kummei khang, Tazei ta first time chumei nai the ni Tazei lam kasak ralou khatni katuang main objectives kasak tei kumna sir na highlights lou kham po. Mpeyna thuanc ku e tau hei, Tazei School panmei tuang hei katuang philosophy rammei ki thei, katuang reason hei, bai tap tammei ganvsaekc thu nai the. Tau, ai development taanv guangmei hei sei kum ruina almost 26 years the. Kumna Tazei kahowmei tei 2019 e. Na mi gay khou tei I realize swmei ha, aniu development taanv taanc bammei hei, sometime ai kakhanhmei hei, it's like applying lipstick. Lau thuan teilou puni, tingzin ganv dat puni ni. For example, guak ruai khang tiilou he. Kha ruai khang tiilou the ni. Thow kummei ruina tailoring machine lulou the. Next time when you go, they will ask the same thing again. Kaikhun tuang economy thu kalai mak tuang ni. Aniu overall, aniu tuang district khou rammei ti Manipur khou zauc pui ganv khou government rui pat kaina bammei khou ruina, aniu development NGO rui pat kaina bammei guay zauc pui ganv khou hei society hei kalai tap tap thaumei how mak tuang. Kum sw the kumna kabam bai the ni zauc twpui ganv khou hei realization akhou guangmei ha. Kham khou thu ultimately maansei khou di ke naimei ha. Kumna maansei human twmei tuang capability sa khou ni, katuang possibilities tei zauc pui ganv khou hei, aniu hei human na khat tuang full potential ta, aniu hei, aniu tuang na, aniu na nunc guay, aniu na, kai na nunc guay ti hei, tilian patlou mak ki ke twmei ti realize sw tuang thena. Kummei ganv khou, aniu Christianmei khou ni zauc di thu, maanseina ta Ravguangc rui damcloumei hei kaluluina damclou e. Kummei di thu, ngam kumei khou, gay kumei khou, tan kumei khou hei Ravguangc hengrian nganv tang khang, aniu khang opportunity tii the tu tuang thena provision. Mi zaeng khou rui Ravguangc luluina damclou tuang the. Kummei ki, Chinamei, Europemei, Americamei, Japanmei thu, Koreamei thu tap tap ku. Aniu thu thourey khou tu kum tan tanna bammei tabui zaeng khou rui twmei tei sak kei pi ganv khou, aniu tuang education system hei reform sw khang daina nai the twmei hei realize sw the. Kumna mi khou tabui twn chuna zauc kei tiki, aniu tuang education system hei gay thu thu, rote learning sw bam khwan nina. Mark la gay khangna, by heart sw laki hylou rap, mark la gay rap tu thei meic guayna ruina hei ti di the twna kakhan bam khwan nina. Kummei ki, critical thinking khou ruina maansei meic gaymei sw khang, ravchaptatmei sw khang, katuang full potential tei lat pat khang twmei tuang education hei mak bam khwan the. Aniu meina meina tu dam mak khe, aniu tuang kadai swna Manipur tuang, Tamenglong, Noney tuang district tuang education system hei. Khai khou zauc tu pi ganv khou hei, aniu nac nunc guay, samsai ti Zeliangrongmei nac nunc guay hei, kadai swna Ruangmei na hei tingkum tamruh daw tang pan the si, UPSC, IAS direct tha pat dat ngam makmei hei. What is the reason? Aniu nac nunc guay hei, kapaeng thu, district thu school ku ta ngam the, Senapati thay mak khe, Ukhrul thay mak khe, ni Imphal East, West, Churachandpur tat the tiki, district baihmei guay thu Tamenglong, Noney khou school gayna laizuan guang mak tuang. Hei zaeng khou ruina, Tazei school hei tap tapmei tuang objective chaneilou la twna, mei tei kasiamh pat laki aniu nac nunc guay hei full human potential tei realize sw nuh puni cho twmei zaeng khou ruina, Tazei school hei kasiamh pat tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, sir tuang vision ga hak kanmei khatni education chumna aniu tuang school gay khang ramhmei ni mei guayna system ta reforms ta gay puni the twmei tuang motive azuh hei ni, mi kaguayna aniu khou gaymei, aniu khou lungcthaumei thu hei khou tat bammei the ta tat bammei the twna kumna tat bammei azuh ni nai, mi ki sir na ni exposure naimei tuang luan de na kumna aniu kalai pat khang nai the twmei ta kumna how palouna bam the, kumna school ni taw set up swlouna bam the, gay hang ani tat kaina bam e. Mi khou hei criticism swmei tuang ramh ge kamei tiki, meic guayna aniu teachers kaguayna ho sir kumna hei tuang exposure ta mak khe ni, hei tuang practical experience ta mak khe. Mi kumhmei ganv khou nang tuang vision ta meic guayna khou ni kumna tinaina, not just theory chammei ramh makmei practically kaniw oja pang ni sw taanc kaina bam de twmei ni kumna tha taanc kai nuh khang tabui tuang steps laa gutloumei nai bo twmei. Very good. Mpeyna gay, taw hei objective chaneimei ta, ai duina, liang liangna meic guayna tuang benefit khang number one khou hei objective hei, maansei khat hei ravchaptatmei, meic gaymei sw rey nin the. Otherwise, maansei hei syan nai khang, ngam nai khang, ningting nai khang. Mei maansei hei good human being sw mak ge tui thei, this person can become the most dangerous person. Like Hitler in Germany, Pol Pot in Cambodia. Pol Pot hei karammei zat cham ta lak tamru swlou tuang the. Zaeng tu syan nai ngam naimei, ningting naimei nunc hei, mei silou da ri kan di tu ni, sarenmei mei ram si di thena ni. Hei zaeng khou rui, number one hei mi tuang objective ti the. Kaneimei khou ruina, aniu lairik ram cham hei kalam thay di. Memorize sw laki mark la khana hamhmei na. Kum tina JCB kasiam pat thay mak bam hei mei zaeng khou ruina aniu na, aniu gay zaeng khou ruina learning strategies kathan kathan lou gu khang, NEP Indiamei tuang 2020 tuang, NCF 2023 tuang ni, heikummei guay Finland tuang, Japanesemei tuang tei lou gutna kaniw hei project based learning kummei sw kei bam e. Khou ruina career tuang hei, career exploration sw rey puni, kandih khou naimei guay tei kalau nunc guay khou tithaylou khou. Lan khou kum ti tu let them think what they want to do, right? Explore na sw kha. These are the thing. Hei tei sw tang e thei, Howard Gardner rui samei kumna human have eight intelligence, multiple intelligence theory thei layna ni. Kum ti tu kaniw kahawmei tei gayna kahaw bam sini, if you have this intelligence, you can go for this, you can go for that, right? Mi tang e thei mentorship ti da kha. Kumna sw kha. Kumna aniu lairik cham bammei hei skill hei ni kage nai. Lat sa thaymei tuang skill, khou ruina, craft tuang, tabui tuang, tabui tuang ni. Mei tuang skill guay tini ti da tuang. Kumna aniu le khat da ruina relevant and localized education. Kumna mi hei, aniu nac nunc guay hei lairik cham thay patmei hei, meic rammei kandih tu tana taanv taanv ta khamei. Tiki they are the one who will be able to change our community. Kaniw dai thau pui ganv khou, Tamenglong hei Korea tiki kumna tii bai khang, Tamenglong hei tukumna Europe mei kandih tii bai khang, Japan mei kandih tii bai khang, mei kummei tei tisw khou tu thei, we have to make our education relevant and localized ni. Mei guay hei kasiamh khang swmei hei Tazei School kasiamh thau ra khou ruina, ai oja guay khang training tii dat, tii dat, tii datna sw kei the. Tazei School thei padeih the. Longmai khou khat nai the, Khoupum khou khat nai, rui ta, Loktak Project khou khat nai hei Tamenglong khou sw khammei the. Hei lung khou hei context thei layna nang sa kumna challenges peyna nai de. Aniu Rongmei na nunc guay hei saloumei lat tei sak twna pick up sw thei chang mak khou. Kummei hei aniu tuang zei khou katina nai. Sw thei mak tuang ni, aniu zei rui nuh mak tuang ni, kumna ai kata dak the, aniu Rongmei nunc ta, aniu Rongmei guay thu diesel gari de twna ai sa nu, sa rap chat twna sw mak tuang. Tiki, sw mana sw da ri ti tu, gulou da kan ti tu, Iphou rom kai kumna tingthin mak san pat dam mak khe twmei tu sw e tiki ni. We are little slow in picking up ni. Mei tei aniu khou kuni, Tazei khou kuni nai mei the, kum tina Tazei School padeih naimei khou ha, kabam kabam thei layna ni pick up swmei level hei oja nunc guay tina baihmei ngam de. Na tau tau swna, Tamenglong kanei, Tamenglong pakham bam sini. Tamenglong kanei, Longmai hei comparatively pick up si tina kawmei bam e. Kana we are continue to, I continue to give mentorship and training. Kana mi ru khou hei, Azim Premji University, mi hei tau, as you know, India khou one of the premium university. Kaniw guay ruina Tazei School mei oja guay ti hei mentorship ti bam tu. Kadai swna mi hei NEP 2020 le NCF, National Curriculum Framework 2023. Hei bang khou hei mi kai ruina direct Tazei mei oja guay ti hei subject wise, class wise, kaniw ruina professor katilou laki mentorship ni ti bam e. Beside my mentorship, mei kumna support hei sw bam e tau, they are picking up quite quickly. Kum tina, I think within 2-3 years, our people also will realize the change ni. Tau kani guang kuloumei guay thu, laimei kum how pa bam e da. Ai ni. Okay, mpeyna kha thuanc ku e. Gaymei khou aniu oja nunc rui chamchuina chamlou bam de, oja nunc orientation, school tuang objectives ta tat khang a thu chu e kummei ki, nthukna oja nunc khang ni mentorship tiilouna bammei hei ni. Not just once in a year ni kummei ki kumna tiilouna bammei tuang cham chuloumei ganv khang ni mei khang ni lwm gay nbum ta ni nai the. Kumna sir tuang objectives khatni aniu founding members nunc guay ruina nthukna reform phungc guangloumei ta kalingmei swna ni result ta sat mak khou ni how pa pung the twmei ta ni kumna lwm gay the. Kumna sir ruina gaymei tuang systems azuh hei kumna phungc guanglouna bam the. Oja nunc khang ni kaniw ni hei tuang institution kagu kan e thu hei tuang rules tei thu ta khang khou kumna gut tuang hei na ni. Kumna oja ni takai chuina takai bam the, students nunc khou kumna guide swlou tei tana bam the. Kummei tiki aniu puipu nunc khou ku dam khe na ni mi khou hei. Puipu nunc khang tau sir ra ni kahu khou ta mark score swm tuang azuh ni kumna share swlou kan e ni. Mi khou puipu nunc ta thu tabui thiak khou ruina tina si kaniw ni adapt sw nuh khang ni kumna swna bam tuang tum ting sa sa. Very interesting question. Tau hei Tazei khou sw bammei hei parents meeting, PTM ta. Mei guay ni PTM sw bam di tiki Tazei khou sw bammei thiak hei. Nang samei hei mpeyna relevant swmei question the. Thimbi thu NEP 2020, aniu ruina NCF 2023 tuang Tazei tuang philosophy, Finland mei, Japanese mei tuang education model la guangna na kasiam khang tu bammei ha. Aniu puipu nunc guay khou mi hei transfer sw khang cham hei, it is also another challenging thing. Kummei ganv khou Tazei khou tau, thaurey khou tei meeting katup khang sw e tiki, every month sw khou chan sa tiki guang ngam mak tuang. Kum ti thu tau seikum ruina kathiak kasiam bailou damei hei foundational group ha. Seikum lan khou bu khat khou sw khang, nursery to class 2. Kummei thei next month khou class 3 to 5. Mei tang khou class 6 to 10, 11, 12. Mei hei katuang 4 plus 3 plus 4 tau NEP tu nai ding cho. Mei group group lang ta every month group group tuang parent PTM meeting hei nai thi si. Tazei khang swnu tu every month de the PTM. Kum ti mei ting luai ding he, combine sw dana bam ta. Kummei ti tu tau Tazei tuang philosophy, objective, NEP, mi tuang idea ta. I will just want give you one example. Alau nunc ta school khou bai dari tho. Twna samei lam hei, school khou thu bai mak khe na. Hostel khou ni bai mak khe na. Na alau nunc sei hei ai than e, katau nang, anei pri ra mak khou kaniw khou ai hostel nunc ta interact swna pare. Nangniw Tazei khou guangmei hei tu kum bo. Baimei khou hostel le tu bi khe na mei nai bo tu tiki bai makmei twna sa tho. Do you like them? Sa tiki, yes, we like it. Baimei thu kumna aniw nungai mak khe gay the. Kum ti tu, bai nang khe gay the, maansei kasiamh nimei mi kumna kasiamh ni tuang the twna sa pi ganv khou hei puipu nunc guay rui kum sa bo tiki Bible khou nang na ta zian ni di tu, do not spare your rod. Hei tei aniu bai ni tuang di ne twna samei ni nai na ni. Kum di tu, how do you convince that? Ki tu baimei twmei tu nuh mak khe na. Universally aniu zauc pui ganv khou, alau ta baimei tu India khou even illegal. Kummei ki, tazei khou bai makna bam ki kapui kapu rui bai bammei di tu. That's not good, na? Kum di tu mei hei ti kumna kapui kapu tei ni ti bai mak khou na twmei ta intensive engagement nai khang twmei ha. Tazei tuang plan the, kumna taw ni kumna ni takei bam tuang the. Pu nunc guay le twna lam bammei ni. Okay, mpeyna ni thuanc ku the. Kumna sir na ni kumna gayna ni kumna salou kan the, kumna bam sini, mbuna specific swna taw hei aniu academic excellence khou na ra makmei value based swmei tuang education khou kumna tat kutlou e tu the taw. Sir rui sa kam de kum competitive exam ni any exams niu rui na face sw pat dammei ganv khou ta ni ri ngammei azuh ni laa taw pung the twmei khou ta. Tazei tuang tat kaina bammei azuh ni salou kan the, kumna ki school so hei zu nai e, kumna katuang katuang school tuang gaymei azuh ni mei guay ni rui ra thau e tha ni gaymei ra na mi khou hei. Puipu nunc zaucna bam gaymei guay ta, bui lat rui na nang salou ni bo tazei ta, tazei khou admission swlou khang convince sw khou tu e tha ni. Mi hei, tazei khou na admission sw khang twna ni ai sa ni mak khe ni. Kummei ki tu samna sai thi, at the end of the day, ideal swmei tuang education hei twna sai di thu. Taw hei tap tapmei aniu nac nunc ta kasiamh nimei khou ha. Maansei ravchaptatmei le meic gaymei kasiamhmei samei. Taw value education nang ni sa tawlou ka the ni. Twna mi hei taw chukliangmei tazei tuang tam kauh liangmei the. Kazaeng tu maansei hei meic gaymei good human being ravchaptatmei twna aniu rui sa bammei hei kalung khou thu. Aniu tuang next generation khou thu corruption swmei mei cha pat dat nuh mak khe. Chwn chammei aniu khang karam ngammei na cha pat ni nai. Kakhat ta respect sw ni nai. Human rights tuang value tei kauhna chakmei cha pat ni nai. Zian thaymei cha pat ni nai. Twmei tuang gaymei guay ta uphold sw ngammei maansei. Jati khang ningmei, nkhat khang gay selfish sw makmei, nkhat khang gay khang ning thaymei ni. Kumna mei khou tabui cho tiki, take for example in Nordic Council in Europe. Finland hei, for the last 8 years, happiest country in the world. Kazaeng tu value system tei kaniw mpeyna kauh tina na. Kum ti thu aniu ni tawna kumna sw ngam mak bam nuh de tiki thu, next generation khou thu, our children should do that. Kummei ti thu, lairik heimei gay khit, siansinmei gay khit, kandih sw kasimei gay khit, suri phay pa gay khit khitna next generation khou ram sw nuh tu hamh mak ge. Kumna corruption sw pi ganv khou hei, aniu kandih zuanc tu malou pan de, aniu kandih bangc khou naimei thau zuanc tulou pan de, aniu khou naimei resource guay compromise sw ngam kani de kummei thei. Latgei latlungna suri patna sw pan de hei zaeng khou rui na. Tazei khou sw bammei hei meic guayna ni sw khou. Kumna puipu nunc ta ai rui kariaklou nimei thu, meic kumhmei tuang thu bing bingna tazei khou hei meic gaymei ravchaptat khang twmei hei thu sw bam the. Kumna taw hei meic, Manipur khou India khou ni this is one of the most relevant education. Na kandih baihmei guay rui Indiamei ta tukum sa bo tiki how tu tatmei ram, phuammei ram twna sa nai na. Hei tei very, very relevant education aniu khou ni. Hei zaeng khou rui puipu nunc guay ta mark score swmei na ta tei laizuanna ta bam nang khe. Ki na nunc guay hei drug tu lak nimei, latpiumei, meic gaymei ravchaptat khang twmei ha top priority sw khou kum di ta Bible khou ni samei ta Matthew 6:33 khou reyliangmei khou Ravguangc gandih khatni chumhmei phu rey o. Kummei thei all these things shall be added unto you tw bammei tei. Ram guayna nai ngam kani de, syan ni nai kan de, ningting ni nai kan de, ram ni, aniu ram hei kandih baih baih thu nganvna ram lu ta nuh de, ram tidai pa nuh de. Ram twmei guay panty ni ravgay kan de, lungsing kan de. Ki ravchaptat laki meic gay rey pi tei twmei hei tazei tuang uniqueness the. Kumna mi hei school baihmei guay ni swchui bammei khatni nai khang de tiki thu meic guayna mei luan khou tei karam cham gu khou kummei tei competitive exam ni pat kan de, thuan dau IAS swna guang da ni meic gayna guang dat puni, politician swna guang ni meic gayna guang dat puni twmei ha. Kaku swmei maansei kasiamhmei tuang foundation de twmei tei ai kumna kaluai dana sa katinlou ni. Okay, mpeyna kha thuanc ku the. Kumna tat gutna bammei khatni mi tuang gay kanmei tuang thoughts khou rui ram tha gay kamei tuang kasiamhloumei luan kha kumna tat gutna bam the twna ta meic guayna ni chulou the. Kum se practically aniu rui sa kai de re tu tha, tabui activities kummei ni, kumna academics ru khou ruina tat kaina bam bo, kumna taw hei students pang ni boarding kumna ni kumna ni bam kai e ni, mi khou hei kasa nga sa lou po besides studying, attending classes ni. Taw tazei khou sw bammei hei, kadai swna skill tuang kummei. Taw hei, aniu Tamenglong khou thu seilouna lan pat tina, infrastructure kummei ram kha khatni tina ganvmei ni. Na Longmai khou sw bammei handicraft tuang kummei. Rammei ki tei missionaries kan sek sinswmei thiak kummei ni. Khou ruina sports tuang kummei. Khou ruina baihbaihmei project azuh sinthau lana ni. Mi khou ta kaniw ta tisw bam the. Kumna taw example khang zai tei, Longmai khou ruina ganv nai, Punjab tuang football academy khou, under 13 ta professional khang tazeimei school mei na nei ta. Imphal khou trial khang pat khou ta selection swlouna taw professional football training ta bam the. Kumna taw hei baihmei sa dari tei aniu hei kumna connection kamei ni peyna tii bam e. Azim Premji khou sponsorship khang taw hei 100% premium swmei tuang university khou 100% scholarship phang khang ni kani aniu connection swlou tina. Ganv aruh hei se kum select swlou tina. It is something like 1.5 crore daw kummei tuang syan hei. Kaniw rui 100% scholarship tiilou tina. Hei ni kaniw kum ta bam the. Kumna baihmei activities hei taw sa kumna kala dumei philosophy tei align swmei guay tei. Lulat chammei, Bible chamloumei, line khou music chamloumei, rammei ti sports tuang ni, rammei ti skill based training kummei hei kummei zat guay hei. Maansei khat ruina ta nuhmei taanv guay ngammei kasang thu, aniu ti ta nina the twna hei ni kasek thu kumna kaguayna sw sw ngammei hei tiki thu, this is something we are doing. Okay. Peyna kha thun khou the khatni, peyna kha meic diu gaymei ni zau kauhmei ni, aniu tuang RBCC bang khou kumna tat kaina bammei tuang progress twna khang the sir na ni kumna kasa highlights lam khang ta ni peyna thun khou e. Khatni mi khang rui tak makna taanlouna bam gaymei kaguayna ta ni kumna mi tuang through this interaction khou kumna appreciation ta ni kumna tiilou nimei tuang e. Gaymei azuh talouna bam sini meic guayna thay tak makmei ganv khou, thuanlou zimei ni, salou zimei ni sa tak makmei azuh ni naina bam kan e kumna sini, hei ta ningloumei rap mak nga gay kan ni thei luai the twna kumna talouna bam gaymei ta ni kaluaina ma thun ku la ta nimei tuang the. Kumna, sir na ni taw gayna, tazei tuang goal ram tha objective ni kumna sa kan the, main swna thu good human being kasiamh patlou khang twmei khat salou kan the kumna mi tei ruina aniu tuang lungluan khou tu khou mi ki school khat swna taw hei kumna naina bammei tuang khou 10 to 20 years down the line khou, sir tuang machutmei ni na khang the twmei ni lwm the kabam kabam khou aniu tuang area khou set up swlouna bammei ni. Mi khou aniu tuang bam khou every district khou tu khou ni kummei bam khou kumna sw tangloumei kummei goal swna bam ni ram ge thei, college kaniw university kaniw guan pana kum swlouna bammei tuang goal nai ni twmei tina kha sa khat lou po long term ta ni. Chum the mi hei, kahow rey khang thu high school hei kummei khou rui thauna 11, 12 sw khang twmei ha. Kahow reyna thu bam the tiki thu college ling pat khang, university phou nai khang twmei ni goal khou thu nai the. Kumna heina hamangmei sports na tuang kummei school sw khang. Hei kummei ni kakhatna bam e. Khou ruina baihmei line khou engineering kummei, ITI kummei ni. Mi kummei tuang short term courses nunc pang hei. Aniu na nunc guay ti hei aniu district khou kasiam nuh khang. Aniu karamh pi ta de twmei khou thu tazei tuang vision khou thu naina bam the kumna mi hei. Meic guayna tuang cooperation theilayna ni taanc pat khang thena ning the. Okay. Peyna thun ku e kumna, tazei tuang lam khou ni mbuna thay damei swna mi tuang foundation hei school mei na nunc tuang school fees ram ge tu thei kaniw tuang fees pang ruina run swna bam tu ni, funders baihmei nai bam tu ni, RBCC rui fund sw bam tu ni twmei kummei ni sa lam ta sa mi hei na kha understanding ta ni. Mi hei nang samei guay ti kazauh ngam the. Initially ai rui kakhanhmei hei, aniu hei mi rammei kandih khou ruina tiguangmei na tei, aniu khwanna aniu kandih kasiam nuh mak ge twmei hei ai rui lwmmei khat the. Kum tina rina de, kummei ki RBCC rui aniu rui phungc pat laki kasiam rey ni nai. Let other people see what we are doing. Aniu taanc bammei hei zauc lana support swmei tei thu, we will welcome them. Kummei ki aniu rui kahow khou twmei hei atuang thukmei tammei the. Kumna kahow thau reymei hei RBCC church rui ni mpeyna khalou the. Kumla twna taw ni continue swna kha bam e. Khou ruina well wisher nunc, individual nunc pang ni khalou de. Azei ti hei ni. Khou ruina taanna bammei nunc guay kahak ni, kamei ringc ngammei nunc guay kum pat kei the. Ai ni, ai ringc ngammei kasang pat kei bam tuang the ta zei. Not only my time and energy, but even resources ni. Kumna taw hei mi kumna guang pi ganv khou hei, Sanbat Trust nunc guay tei rui ni, neih khat ata alamna, piri ra khou sana, ngon di ki, scholarship kummei luan khang kadaw samei nai ti thu kaphian cham khou sana. Na sei kum hei Khoupum le Longmai ta zeimei na nunc guay lungcsi langmei tuition fee ti ngam makmei kha. 210, 20 students khang thu sponsorship hei ti puni. Hei kummei tuang ni naina bam e, kumlana project baihmei khou ni karam bam e. Mi hei drop out youth nunc guay khang, skill tuang ramei tei like entrepreneur kummei ti kha ni. Kumna baihmei taw Tamenglong kanei Gracie tuang ni next year ri tha. Lungcsi ryanra langmei, kaikhun nunc guay khang thu sponsorship kan sek ni ti khang thu Sanbat Trust khou ni expand sw khwan nin sa bam e. Kumna church guay tei ni, appeal sw bam tuang e, let us continue to support ni. Kumna ngammei lungc khou kaguayna individual ni, sponsor ni, church ni, kumna kariuna kazei kasiam bam tuang the. Oh, okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna kummei tuang, kamei kamei ngammei lungc khou, willing swna khatni, gay kan ni tu tha aniu tuang community ta gay cham khang rui twna ni tiipat taanc patlouna bam ta ni thuanc kulou ni khatni, aniu na nunc, kummei tuang initiative sai mei guay khatna swna cham ma ta gu khwan ni ta ho. Lungcsimei lungc gaymei ramh makmei equal opportunity education hang ni laa taw pun the, quality education hang ni twm ta ni kumna lwm gaymei nai the. Kumna sir na ni taw hei youth pang ni kumna kasak pan khat tilou kanimei khou tei ni kumna, school khou, school, taw taw Tamenglong khou ni guanglou da tim zangna school khou ni kumna gaymei na ni kumna thanlou na the mi ki sir na, 26 years taw tuang experience na kumna guangmei lungc khou, development bams ni tabui tuang sector khou ta mbuna tat khut tuang twmei kummei ni ni salou nuhmei na the ni. Mi hei, tuang experience hei diverse twmei tina. Mi twn na hei ai gut thukmei twna sa khatni thaymei khe tiki thu. Ai ruina engage swloumei hei livelihood tuang hei. Mei hei be it youth bam nung e, meipui nunc bam nung e, baihmei individual bam nung e ni. Livelihood khang hei gayna ni ai talou the. Mi tang khou ruina climate change tuang khou ni, aniu thu livelihood sai ti forest lena tamna nuh mak khe. Kumdi forest sai ti climate change lena, relate sw dat katuang ni. Kumna RNBA hei aniu RBC tuang social mission hei, organization hei daihmei khit khitna ni kum sw thau tina. Aniu khang foreign fund bam pu, donor pu, aniu khou guang ding the. Aniu tuang organization khou ruina baihmei organization khang sub grant sw ta tuang fund ta. Kumna mei swmei khou ta aniu ruina funding support na hamh makmei, capacity building ni ti tuang. Kum tina taw hei aniu rui sw bam damei hei North East khou NGO nunc guay khang capacity building program hei sw bam the. Mi hei aniu Germany mei donor khat le. Taw European Union ruina ni sw khang ni karam bam e. Kumna Anaha Trust ta bammei kaniw rui ni support swna mi organization institutional building hei ni thukmei khat dat the. Taw, besides education, livelihood and climate change ni, tawmei institutional building hei. Kumna North East khou kadai swna North East tuang state kapwm khou hei aniu kum tan kaina bammei ni. Mi pang hei, kadai swmei lang thena ning hei. Thematic area tei ni. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna sir ni highlight sa kumna tiilou the. Kumna taw hei, education khou nai sa e base mei na kumna sa bam zarna. Taw taw ni tuang, mainland tu ni zauc dam ganv khou, mpeyna kha protest khou ruina ni issue hei ni kumna daisina kumna patna bam the. Aniu aram khou zu zuna bam gay hek mit ki youths nunc khatni students nunc mpeyna ha Cockroach Janta Party tuang protest khou ruina affect swmei ni mpeyna khatni kumna nai bam the. Mi tuang luan khou hei, sir tuang approach khou ni tabui nai bo khatni tabui the khou sw e tu tha kum gay ran pung e twmei kummei ni observation ta kasa kum share lou po. Mi hei America mei, US mei ruina president hei two term hianna continue swna tii makmei hei kalam thu nai ti nai. Ki India mei khou thu two, third, fourth, fifth term nu kam aniu gu ni di ta bammei ha. Term kanei hianna gu ri tu thei corruption kummei ram khat ram khat guang tak makmei hei kummei zat hei human khou tendency thu nai tina. Mi kummei hei meic rammei practice sw bam tuang e na mei lungning khou kum chak pat e. India khou ni any political party kaniw hei taanc seng gu ri tu thei guang tang makmei gaanvsaekc thu nai tina. Mi hei Party khat khatna ta blame sw pui lat hamh e. Kummei chu tiki system thinking lens khou rui ni zauc pui ganv khou hei, maansei hei guang tang makmei nai rap tu thei express sw patmei ti tu it is, I think, spontaneous ni. Kum tina CJP rui sei Delhi khou sw bammei ha. Kum tina de na kumna ning e. India khou guang tang makmei, taanc hianlou loumei, kabiu rap thu maansei tuang passion paeng khou kan se thu, taw taw phungna bammei tuang government hei ni taanc patlou tina cho twmei alungning khou kakhatmei thu nai. Kum timei thu kaniw hei youth nunc guay rui na, taw sama sa ba ganv khou MBBS tuang, NEET tuang ta, maansei ka question hei leak sw zinzana sw ru timei thu taanc chang nimei guay thu makai nungai mana suicide swna thei kamei kei dau ding the. Kum timei thu mei kummei ganv khat theipui ganv khou Prime Minister tuang panty ni NEET exam thana nungai mana thei kamei panty ti same di ding cho. Ki ganv khou hei ganv sui tam ru rui dei thei bam ti sini, thingbi twmei nunc guay ganv khat si kalung lung makmei thu it is not fair twmei ha. Chabuan nunc tuang lungning khou nungai makmei ganv sek thu nai tina kaniw rui taanc pat bam tuang e kumna si dau kan tuang trend khou ne. Tawmei Gen Z ha, hei nunc guay, kalau nunc guay ha, Nepal khou sw kanmei, Philippines khou sw kanmei, kandih baih baih tu sw kanmei tuang influence ni tina thu nai lan cho twmei ai tina lungning khou khan patmei nai. Namei handle swmei thiak hei government rui proactive swmei na, dialogue naina sw thi gay ni tuang e tiki, kaniw rui na protest sw chang sip sip bammei ti khat sini, kaniw kadallou mak kummei sw ngal lagi police rui na direct force insulation swmei hei atuang wakhan khou tu tina lanmei lan swna kakhan ni. Mi phaan tei positive swna dialogue sw laki engage sw ti thi thu, action na lou ti thu gay ni tuang e na thu ning e. Kumna near future khou ni handle sw chuimei ti thu kaniw tuang sustain sw bam nuh de. Ki thu, let us see how it goes. Mpeyna khat thuanc ku the sir na ni kumna tuang views na ni mei guayna khou ni howna bam sini, katuang katuang views baihmei theilayna ni, mi education kummei khou mpeyna kha lungninglouna bammei tuang views ni mathai chamlou ni zar mathalou tuang e. Mpeyna thuanc ku e kumna, mathangmei swna, taw aniu chabuan nunc hei sir kummei kachang thaylou khang thu taanv ngam kai lang a bam tuang. Kha khou ni talou ni, kha khou ni talou ni. Talou ti tha gay ni mei sin kumna nai bammei mei ki, on the other hand, aniu tuang youths nunc kaguay ha mpeyna unemployed swmei ni mpeyna kha nai bammei. Employed swna bam sini, very sw mak taanv mak the nuh makmei zaeng rui ni. Kummei minimal salary kha ram ga tha kummei tuang mpeyna kha aniu khang taanv dui hei kungmei azuh ni kumna nai mei mi tuang luan khou, tabui tuang message na youth nunc khou salou ni bo. Mi hei mpeyna kai, thourey khou tei ai Y4C twna, Youth for Change, khou ruina social entrepreneurs twna ni, WhatsApp group khou thu ai initiate khat sw khat talou e. Aniu chabuan nunc guay hei, we have immense potential. Na mi hei government service na sw khang hamei kummei ki entrepreneur kummei, laikhang khou taw ganv khou hei aniu khou YouTube nai the, technology nai the, taw artificial intelligence nai the ni. Mi guay hei piuna ta ni thei, we have immense potential. Kumna mi hei government le NGO le twna kariu khang. Kummei tei taw hei India khou ni funding opportunity mpeyna nai de. Kumna NGO hei, RNBA, aniu social mission, RBCC hei, I am connecting with so many NGOs in North East. Funding khang. Kumna mi hei aniu pang khou NGO kummei taanv chuimei nai tha, NGO nunc guay ni recommend sw nunc e, donor nunc guay ta. Kumla twna mi nunc guay tei rui youth le taanv taanv cham da khang. Kummei sai tei taw hei samna sai tei, aniu taanv cham bammei Azim Premji kai ruina sa bammei kha nai. Kakai hei fund kai palou bammei ha, development kha. Kakai tuang corpus fund kummei endowment fund kaw e kaniw ra. Endowment fund hei 2,40,000 crore dina. Kaniw rui tii palou bammei syan duam ha. Mei tuang interest tei bu tingkum khou guang bammei hei almost 20,000 crore kummei dina. Mei hei taw hei more than 1000 NGO khang, kakhou, India khou kha kei bam tuang tina. Na ai taanv chamna bam khou ruina kaniw khou thanlou e na. Nangniw syan zu nai ti tu, why don't you help us more? Kum sa ba ganv khou kha keilou ning e twna sa ba ganv khou kaniw sa e. Tiki tu syan tei sinsw chumna sinsw ning cho kalam ta ni. Kum ti tu aniu chabuan nunc pang hei serious swmei nai ti tu, we can definitely work together. Taw NGO nunc pang le connect sw le ki, kaniw rui taanvmei entrepreneurs bam pu, business tuang bam pu ni. Khou ruina kaniw ruina any social entrepreneur khou sw nimei nai tha, we can do a lot of things together with the youth ni. Kumna kaniw tuang potential, future potential mpeyna nai e, North East khou aniu bammei tuang geographic potential na aniu khou nai e. Kumna mpeyna India khou ni tawmei kumna khalou nimei, HNI twna high net worth individual. Khou ruina ultra high net worth individual twna ni nai. Hei nunc guay taw North East khou khalou nina mpeyna bammei na ni. Kumna taw kapaeng twmei ni European Union kamei ni khalou nina bam de kum tina, if youth are willing, chabuan nunc guay taanc nina aling e ti thu, I think a lot of potential is there and definitely we can work together. Aniu taanc cham bam nunc e na kum salou ni. Oh, okay. Mpeyna kha thun ku the sir ruina kumna ravchun ralou the. Gaymei kamei kamei rui tat keyna bammei khou kumna rav gay e kumit ki taw tuang points kummei hei aniu kinglouna bam ram khang si kadaw chamei la ram nuhmei ni, panty nganvna transform sw nuhmei tuang ni, kamei tuang opportunity gaymei ni meic guayna ni kumna la laanloumei khang ta ni thun ku the. Kumna taw sir na ni AI kumna sa tawlou kham ta, aniu tuang AI tuang generation khou kumna lungc a bam the, gaymei simei kumna meic guayna rui ni kumna thayna ni bam tuang the mi khou aniu Christianmei khat swna, mi khou ruina, tabui ramh thayna bam khang nai bo ramhmei ta chumhmei thiak khou aniu si nuh khang ni tina kumna share salou. Mi hei thukna aniu ruina avoid sw ngam dat lak nimei puat the. Tawmei artificial intelligence taw khou guang bammei ni. Kumna guang damei zuk khou hei artificial intelligence ruina human ti hei overtake sw guang nimei tuang situation naina bam bam tuang the ni. Mei tuang challenges nai khou hei kala dou, nai rui sa kei rey kamei guay ta, tazei khou humanness sa khou ni, maansei meic gaymei, human tuang lungning naimei kasiamh pey gay ni nai tw bammei ni, ataw khatni guang damei zuk khang ha mpeyna relevant swmei tuang lairik ramcham swmei puat the. Kumna mi hei kala ravchaptatmei le meic gaymei twmei ta bang tip tiplou laki AI hei sinsw khang kage nai tu. Kummei ti AI tiri overtake sw ti tu, it will be the other way around ni. Hei zaeng kari ravchaptat laki meic gay reymei ti foundation swmei tei. Kummei tei AI hei we can use it positively for anything ni. Avoid ti sw nuh mak khe tiki, we have to navigate that way twmei hei ai kum tina salou ni. Okay, mpeyna thun ku e. Ma, sir tuang YouTube channel ni meic guayna gayna ni thay nuh khang e sir tuang YouTube channel khou rui aniu khou message kai kaimei azu ni in various topic kumna raloumei ta ni meic guayna ni kumna share na ni kumna tin hak bam sini, mi tuang kaganv ta ni ni rey palouna, nang le na taanc cham dung cham kingtaw cham ngam mak pang kha ni meic guayna kumlou bam ta ni mpeyna thun ku e. Mi khou hei, sir ruina, nang tuang, as a YouTuber tilou kha ni, the side of the story kumna share lou po na, nang rui nang ma records louna mansei baihmei ruina handle sw bam tw ni ram the, editing sa ni ta AI sa kum kumna azu ni sa ni how e ni sir tuang, mi tuang updates na bam guay na ta ni kum bo twm tak sa ta kai la po bui tuang interest khou rui YouTube ta ni ta guatna bam tuang ta ni. Very interesting. Mi hei ai khou tu YouTuber twna kaw khou ni pharak ta pung di ta. Kummei ki, atuang nephew khat rui ai tana bammei nang kala ta sa kumna tinna ta tanglou ni ki, ta tanglou ngam mak seminar khang kaw ki ai guang nang mak twna bammei situation tei how lana, Uncle, nang YouTube khou ni salou ra lou ding hei, sa tuang. Oh, that's a good thing. Tu, chadar khou twna, chada taw tiki salou gua tiki, meic guayna zauc chuyna zaucna comment ni ti chui thaw bamna, oh, sei tini gay ding e kum ti tu ai nam nam khou thu seminar ai salou nimei puat kakhan bammei atuang perspective tei tat ngam mak khe. Kum bam sini YouTube tuang medium khou hei kumna sa nuh diu gay ding tiki twna kum sa tuang the. Atuang thu AI ni sinsw mak ge, baihmei cameraman ni mak ge, very, very raw. Kumna stand khat louna atuang mobile tei lou rap, arana kum nim rap, kum salou rap, kum mei ti raw kum upload sw rap bam the kum tina subtitle ram ni mak tina, tapaumei zauc thay zauc howmei guay ruina atuang channel zauc lana, nang kum subtitle lou mana sana, I don't have time sa ki. In a way, mi baihmei chu mak khou akaimei guay king rey kadu thu twna ni ningmei. Tina selfish swmei sa kuni ni. Kumna atuang perspective tei king bam rey kadu thu twna ni ningna, kaganv ni busy sw de kum tina baihmei technology ai sinsw thu mak ge, very, very raw de. Kumna atuang original, honest opinion tei aniu zat khang katina singgeng puni twmei ti kum ra bam ti ta. Okay, kathun ku e. Kumna taw sa dam kumna ni tu interaction nai taw tat kaina bam hei ni, sophisticated with equipments, with studio team na kane ta ho, regular sw hang ni ta kai ngam pla gay kumna tiki main focus ta ho, khat tuang hei stories ni interact na bammei tuang motive tei na khatlou na ung ta kai na taw ta kai na bam tuang e. Mei guay tuang support pa rui ni. Mi tei kumna sir na ni, nang tuang kaganv patmei ganv tei thu nang tuang ideas kaimei tei ni kumna continuous na ni kumna share lou da bam po tuang tei ni kumna salou da nim tuang e. Taw thu than bammei tei ni gay nimei azuh ni nai the, kumna tiki luai kai ni luai kai zai puni the mi khou sir rui na kabam bai twn azuh ni kumna nang tuang exposure ni nai na bam the. Hei duru khou 26 years kumna mi tuang line khou tat guangna ups and down azuh neihlamei gaymei azuh ariu kai kanmei lung khou, akhat rui na tabui tuang taanv tei nang khang swna satisfaction phang liangmei ni most proud of twmei khat kumlana khat na, hei tuang experience guayna khou rui nang bui lessons ta ni tuang audience nunc khang ni convey swlou da ni bo twmei nai kan salou bo. Yeah, very interesting. Kum the taw hei, 26 years tai guangmei lungc khou kahow rey pi tuang career ganv khou tei mpeyna ryanrana struggling swna thu taanv thau the ni. Namei taanv thau bi ganv khou tei syan ni mak, fund ni mak, ram ni mak twna ni. Kumna scratch khou rui taanv thau tuang the. Kumna ata kawloumei, taanv rey khang kawloumei nunc hei tulop ni tin tuangmei, nang khang bhara ni khang ni tin tuangmei, guangna aniu tuang rey san khou talou twna kawna taanv thau tuang hei na ni. Kummei lungc khou tei taanv guangna taw hei abroad hei I think around 15 countries I have been to. Europe khou country padeih pungu talou the, taw Canada, Vietnam, Japan, Korea, China hei kummei. I think major development blocks tu globally ai kumna travel tu swlou the ni. Kumna swloumei lungc khou hei mpeyna interesting swmei tuang, meic rammei tuang development concept kummei kaniw lungcna bammei lulung kaniw tuang thiak riak gaymei guay khou thu mpeyna how the. Twna kaniw tuang gay makmei ni mpeyna how e. Twna mei guay tei kakhatna kailuang khou patna aniu taanv taanc pi ganv khou, akhang satisfy sw liangmei khat thu, whatever we do something, aniu taanna bammei kathitnamei taanv kasiak hei, aniu community khang gengna gaymei lattowna thunc ku the twna samei hei. Mei hei akhang thu satisfy sw liangmei taanv khat the. Twna mi kumna taanv guangmei lungc khou hei, meic guayna khang ai tuang travelling sw guangmei, taanv guangmei tuang experience kapwm guay khou hei, tap tapmei ai rui meic guayna ta challenge swlou nimei, katiulou nimei khou thu kalatow anei sa bammei, tazei sw pat bammei kaguay hei mi zaeng khou tei sw pat bammei mi khou thu, kandih khou hei tabui tabui sw bam sini, maansei ta meic gay mak ge tui the. Ram khat si gay mak ge. Kumna Manipur khou ai sa bam tuang e. Manipur is one of the best place in the world. Taw e, Norway ta sa ba ganv khou, northern side of Norway hei, Tromsø khou ni biak ngang e ta. Winter khou 3 months dina zingmei. Summer pada tei 3 months ganv thu. Ki ma, taw hei, kabang kaimei na sini, kabang kaimei da ba khou na sini. La tingsei khou lothuan khwang ruhna khat phou zing tu. Tingzin khou nei makhai khou zing da tu. Heikummei bam ha, alau nunc lo zingna school ta, zingna guang dat tu bam dina. Gay thuy mak ding e na ni. Gun kai phan pum pumna winter khou ram khat sini ling nuh mak ni. Ki Manipur tu we have everything. Ai China ngang bi ganv khou karammei di thuak khou zauna. Oi nang rammei di thuak khou tu ram khat si mak bammei kumna daina sa tina. Ai rui kiauna, nang guay rui tu ngam lu tin tuang sa. Kani chulang tina ram mak tina de sa na. Ki we have everything in Manipur ni. Kha ga, gau khou rui thauna num khou naimei hei chumei nai the. Kamei ki Manipur is the worst place to live in. Why? Taw in, Tamenglong sa tu electric tu ti khat si regular sw mak. Mobile network ki gay mak. Chengpum tu ti gay mak. Aniu khou tabui gaymei khou naina chuna ni taw hei zauc the, nam nam khou ta tiki lagay pi bam sin. How tumei tuang sin. Violent tuang la rana, swluai swtiatmei pri rana, tabui zaeng swna. Kum tina atuang lesson I learn sw hei chumei tuang experience travelling sw guangmei taanv guangmei tuang lesson khou hei. It is nothing but ravchaptatmei le meic gaymei. Good human being. Hei hei. meic guayna sw khang karam ni de, mei sw mak ge tu thei, tabui achukmei kandih khou aniu conquer sw bam sini. Aniu chuzaenghna lungc ni tuang. Mei kum tina, Jisu rui kalum chamloumei khou ta, Your kingdom come, twna sa bammei hei. Tingkauh guangcdic mi kandih khou guangmei sw kandiu tw bammei hei. Tingkauh guangcdic tuang quality tei mi khou tinai khou tu thei thu, mi khou lungc bammei maansei guay hei ravchaptatna meic gay khang de twmei hei foundation de, mi hei akhang biggest lesson the. Kumna mi hei meic guayna ta good human being sw khang hei kandihmei guayna aniu karam khou twmei hei ai challenge lou ni. Mpeyna kha thunc ku the, sir na ni kumna thuk kanmei khatni meic guayna ruina tat gutlou rap bi tu tha kai rap tu nim ta ni kumna share loumei khang ta thunc ku the. Kumna aniu mansei ta, aniu tuang kandih ta si e twmei ganv khou mpeyna kha kabiu na ni. Kumna sin thu meic guayna mi ta latmei biak twn tei rap makmei, tabui tabui khou ai rui ni gaymei mei katitna si taanv palou nuh bo, sa hian palou nuh bo twmei ta meic guayna karam cham khou na ni kumna kariatlou nimei tuang the. Kumna sir khou khatna kha thalou da nimei ruina, very typical questions, development related khou ta net with tha gaymei aniu tuang leaders nunc guay puni the, mik ti corrupted swmei khang ningloumei kummei. Hei tuang katuang sector, katuang taanv tuang structure rui si, lazi mbu ta si, la ram nuh khang swloumei ni. La mak ma bammei tamei kummei tuang stage kummei ganvna. Kumna sir nunc ni mpeyna kha development related khatni kumna taanv gay e. Kumna sir tuang introduction thalai kum e tha aniu thaylou nunc khou thu theological background kummei ni kumna mention lou ram mak kum e. Kum bam sini na thu, kapang twn exposure ni gaymei azu ni na de ti hei tuang exposure khou ni aniu khou normalize swmei, even drinks ram gay tham rammei tuang city life kummei ta normalize swmei azu ni phungc gu nuh de kummei ki tabui tuang principle rui nang ta gaymei ta gut nimei khou a Christianmei khat tuang values ta rooted swna zaylou kan tuang twmei tei ni tina khatni kumna share lou ni gay pung e twmei lou. Mi very challenging question de. Kumna maansei khou thu perfect hamh e ni. Kumna ai theological background ni hamh e. Kummei ki thu aniu kandih khou, mei kandih, meic rammei kandih khou tat tat bi ganv khou ai kumna kadak dak sa bam tuang e. Introduce sw seng khit, mei lung pum khit khit re na. Meic rammei kandih khou lang khou, I am Dimguang, I am from India. You doesn't look like Indian. Ni, oh, I am from Manipur. You know Manipur? No. Nang, you know Naga? You know Rongmei? No. Sa kei khit thay mak khe ki zo, okay, stop it. Ni dek thu, okay, kum ni thu akandih, azati, ana, akaina nunc, mei kasiam ti mak ge thi nuhmei twmei tuang tei guang pi ganv khou, kaikhun khou rui ni, puipu khou rui ni kansei khou thu aniu khou tina cham guangloumei puan nai twmei tu integrity naimei kummei ni. Tau sa kumna baihmei nang samei di mpeyna chum de, development NGO khou ni mpeyna compromise bammei azu nai de. Kummei ki akhou hei Ravguangc tuang gift sa khou ni tiilou bammei hei, tabui tiibui bam sini, syan dui khou hei kummei khou ai sw lak ge twmei hei atuang integrity kummei zaeng khou rui ai ranna meic guayna ta ni challenge sw bam tuang the. Corruption rav kha kai khou ta kumna mi lam hei thay ni ti thu ai taanc cham bammei atuang colleague guay khou rui ni thay puni. Kumna syan dui khou thu mpeyna ai sinswmei, check himei ramei involve sw bam de kummei ki thu I never think for myself. Kumna swmei tuang principle thu ra zauzian khou rui sa nganv khou naina bammei kumna mi hei ai taanc chammei guay khou, Manipur khou, North East khou naimei NGO guay khou ni ai sa bam tuang e. Honesty remains the best policy. Aniu hei hak kumna, kumna sw de syan la tow e bu khang kummei ki, it is not. Kummei ki, honest sw laki, ethical swmei taanv ta ni thei, the more you do, the more money also come. Kumna aniu ni genuine sw ni ta nu de. At the same time, we can also support more to our communities if you do ethical and integrity way ni. Lungning thanna tanchang ta ni thei, meic rammei ni lwm gaylou e. Kumna sustain ni sw diang e na. Mata khat sw pat sw guymei tei gay hak ni kumna how tumei di sw kummei ki it never sustain. Lagaymei kum patna lagay lulung nung de ni. Kumna atuang experience khou meic guayna rui na sei aniu ta kasiak thu lwmna bam e. NGO sector khou ai sa bam tuang e. Manipur khou hei politics khou akai taimei guay rui sin the. Nummei ramei hei kummei boi hei mei baihmei zat baihmei rui sin kan de. Kummei ki NGO sector khou thu Manipur khou akai Ruangmei rui lead sw bam the. Mi hei rambai rui hamh e ki tawmei tuang integrity, honesty khou tari e twmei tei ai kum katina atuang experience tei salou. Okay, mpeyna kha thuanc ku the sir tuang. True, experience khou tei kumna lung a bammei, kumna ni lungc ngam nuh de twmei ni living example di he twmei ta ni. Aniu youth nunc kadai swna aniu lungcthau da nim nunc khou ni mi tuang gay kamei tuang integrity hei naina aniu ni tat gutmei nunc sw kho twmei ta ni ma kariat la ni the. Ma, gaymei pri azuh ni kumna rana bam ni nai the, guang damei ganv ni kadaw cham ni laa taw pung e twmei lwm e. Mi khou asei tuang interaction swna thu luai kai nuh khang sir ruina any khamhmei tuang lat salou nimei nai tha kumna salou. Mpeyna gay e sei hei nangniw chabuan nang ni chabuan khat swna, youth khat swna, heikumhmei tuang media khou involve sw lana, heikumhmei aniu jati khang mpeyna gaymei tuang medium akhat sw, media khat swna bammei ha encourage lou ni e. Kana mi hei gay thuk hei hei, taanc thuk hei hei gu la twna, aniu kandih khou zay thaumei tuang, aniu meic guayna ta katiam thauloumei tuang, mik tirakloumei tuang taanv swna taanc bam kundi o twna wish swlou ni e. Kumna in whatever way possible, aniu alamna bam khou, whatever we can, we will support one another ni. Kumna mi kumhmei paan khou rui chabuan nunc aniu zat baihmei guay ni channel of blessings bam kundi o na salou ni e. Kumna viewers guay ni support sw suilou pu, aniu Rongmei zat hei support sw thaymei zat de tiki, sw thay katinna bam khang thu kage nai. Kumna ai sa bammei khat nai, Rongmei pupouc nunc chapriak, lat chap khou taw but tat sini ra de twna suang e the ra bai e twmei hei aniu Rongmei lat chap e. Kummei ki, kadak dak thu Rongmei guay hei ra bai nimei ta sini taw but dui sa tina, kum khan kei tamei ni nai kumna. Taw nang taanna bammei, gui rui taanna bammei taanv ti hei aniumei guay ruina hei thu sw chui puni e twmei tei meic guayna swlouna changkumlou e ti the. Meic guayna khang gayranv gayranv bam puni twmei ni viewer guay tei ni support sw chuilou o twmei hei atuang personal request ni tiilou ni e. Meic kummei opportunity lou khang tini thuanc ku the twmei salou ni the. Mpeyna kha thuanc ku the kumna sir na ni, biu makmei ta ni kumna, nang tuang guang apri gaymei ralou narmei tuang support gaymei, khatni meic guayna khou ni appeal sw chuina swloumei khang ta kanganv mak nga thuanc ku e kumna, zauna bam gaymei guay tuang support ni nai tim zaeng ruina mi tuang interaction ni, tingkum khat hianna ni, ma gay mbu ku dammei tuang, kathe kathe khou ta ku ngam mak bam sini, kumna tat gutlouna bam hei kumna gayna ta phau ni tat gutna bam tuang e twmei ta sir ta ni khatni meic guayna ta ni kumna, khou ni kumna thuanc kulou da nimei tuang the. Kumna, sir ruina ni nang tuang experience gaymei azuh kumna share swlou kanmei tei, aniu kinglouna bammei khang hei ni suai mak nga gay nuhmei, gang nuhmei, mik rak patmei laa taw puni the twmei ta kumna lwm gay the, kaluaina kumna thuanc kulou da nimei tuang the. Kumna zauclouna bam gaymei kaguayna ta ni kanganv mak nga thuanc ku e, nangniw tuang support swloumei paan khou rui taw, gayna tat gutna bam the, kumna asei tuang interaction ni kumna gayna meic guayna khang phungc guanglou dammei tuang e. Mi kha, zauclouna bam khang ta ni thuanc ku the, kumna asei khang thu mi kha rui nganlou the. Guang dammei tuang episode khou rui meic guayna king nchamc dalou khou thuanc ku the. Thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.